Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Aleya at taga Quirino Province. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umuna iti amin kayat kayo akablaawan iti naimbag nga aldaw. Kat sapay lakuma tamaikan met iti gundaway ama ipatangatang daytoy impatulod ko apadas ko. Leya ko namlatan kanyak manang taga Quirino Province. May saak abalasang nga ina. Mamatiak nga aduti maagsaw anabalitokan nga adal iti innak isalaysay nang runa kadagiti babae akas kanyak. Rugyak nga rod ti agsalaysay idi agad adalak paylaeng iti kolehyo Manang Emmy. Agar musar kan anak kau tapno saan ka maladaw iti pagadalan. Agigiddan tayong tatang. Ayan na nga ni nanang. Nalpas kamin kan ni nanang mo. Nasapa ngamin arimuar ta tsenda ita kat sigurado nga do ti agatang iti tsendaan. Kasta ka di tatang? Kat da kayo ngay? Rumor kayo ka di ita? Mapanak ijay uma. Nakitaan no mabalinin aburasan dagiti natang tayo supay nga ilako ni nanang mo iti tsendaan. Sige nga rod, mga anak kong tatang. Masapak ngamin ita ta exam mi.
Sapay ko matasaan unay anarigat ti exam mi. Kabaalam day ta anak ko. Si Kapay. Ikarigatak tatang. Diyak kaya ta maisardang ti scholarship ko no nababati maalak iti exam. Kan isupay ang makatulong di allowance ko ngayt itud da. Anak, agyamanak ta imbis para gastos mo lang ti maalalam nga allowance mo, tumultulong ka pa iti para iti kasapulan tayo dito balay. Okay lang ang dayjay tatang. Isungarod nga ikagkagumak ti agad adal na imbag. Tapno ma-maintain ko ti scholarship ko. Isupay abayadan nyo ti tuition ko. Ay katagyaman unay kan ka, anak ko. Ajak mo ton makontak ni Jan. Di na sungsong bata nagiti awag ko kenkwana. Kunana ang makalawas laang ti bakasyon na. Gamapay nga aging ga itakot saan pa'y ang nagsubli. Saan pa'y nga taan na imbagan ni nanang na? Ay, ama ano nakaro mo ti sakit ni nanang na. Isa na bayagan iji probinsya. Ama ano makumikom. Iso adi na masungsong batan dagiti awag kan text ko kenkwana. Sapay ko mata umimbagan ti inana. Tapno makasublimot ton dito eh. Kailiw ko muton ni Jan. Simbangpot ka din ni Leia, lakay. Nagpakada kanyak itay. Ada ka no aramiden day ti balay ti kaklase na. Masapul ka no nga ilupas na day jay ta ipasada inton bigat. Group project sa kano, bakit? Uray ngamin kadagiti na palabas nga aldaw. Kanayon amala daw nga agawid. Amangan no maibarbar ka adamutan. Kat mabaybayan na ti scholarship na. Saan mo't siguro, bakit? Talaga narigat ti scholar. Dati minminti na rin da grado da. Naimbagkit di ata nasaririt ti anak ta. Tano saan ay talaga marigatan ta amang paadal kan kuha na iti college. Ay sa bagay mo't kit di nalangaro daun. Inakiluto to'y si daun tayaw. Huston taon usabangpot ni Leia. Sigurado ang mabisin taon di anak ta. Masaya at tasimmangpot kan anak ko. Ada ka din ni nanang tatang? Adan, isupay tinagluto itay iti pang malmantayaw. Adan iti silid, agin inanan. Nangan kami mutan. Amang ano na banog ang naggapo iti tiyandaan? Pasensya kayon, tasaan kayo ang natulungan ang nagluto. Masapol nga min alupason mi group project mi tatang. Maawatan mi anak ko. Di ka agdanag. Mala, hinga katagpalusan tamang rabii kamutan tapno makainanakan. Masapa ka man inton bigatin na sumrot iti pagadalan. Saan na ka mabisin tatang? Medyo maululawak ngamin. Nagado ngamin ti inaramid mi. Kahit saan ka nga rodan amang rabii? Amangan numabisinan ka anak ko. Mga anak tulaangan numariknak ti bisin ko tatang. Kayat ko ti agina na. Barang mapukaw ti ulaw ko. Sige nga rod anak. Inkan iti silid mo.
Narigat ti panagbiag mi manang Emmy. No sa anak nakapasa iti scholarship nga into yang ti gobyerno, ang mga no sa anak kon nakaadal iti kolehyo. Dakkel ngamin atulong daytoy, tati allowance a maalalak, kat maitultulong kumatlaang para iti kasapulan mi ije balay. Talaga ngamin akayat ko ti makaturpos, tapno makatulong akmet kadagiti dadakkel ko. Ikagkagumaak amin tinaran dagiti grades ko, tapno diretso ti scholarship ko, aging ga iti makaturpusak. Ngem adda pagteng ajak ni namnama, anapasamak manang Emmy. Apay nga takas to iti marikriknak. Sumagmamanon nga aldaw amadmadlaw ko nga. Adda dagiti kanito ang maulaw akan. Rurusukanak. Itala ang mata mapasamak da ito'y. Sapay jak pinagbinulan. Diyos ko. Saan nga ta? Saan na mabalin ako maiso ti atap ko? Sa anak ama sikug. Sana mabalin. Sapay saanan ang nagparparik na kanyak ni Jan. Tinasayaan, mapanak iti pagtrab-trabahuan na. Damagak no apay asan pay laang ang nagsubli, aging kaita. Apay adi mo kot-kot yan day takanam, Leia. Huwag nga agpaisaw. Di kalman pa akas tatijar mo anak. Ada ka di sakit mo. Ha? Awan tatang. Nanang. Apay nga ruda kasta ka. Kanayon ka maimay-mayang. Ada ka di problemam? Huwag nga raud. Nanang. Nay, apa yan? Apa gagsangit kamutan, anak? Tatang, nanang, pagawanan dag. Ha? Apay, anya ti mapaspasabakan ka. Agpudno ka, Leia. Nanang, tatang, masikugag. Anya? Masikog ka? Agpaiso ka di bagbagam, Leia. Nanang, pagawanan dag. Sino ti ama ti sikog mo? Anyan, Leia? Impagarup awan ka ayan-ayat mo tawan mo ti inyam amom ka na kami kaninanang mo. Ayabam day taalalaki di balay. Tagsasarita tayo. Wan, masapul asong batan na tinapasamak ka. Sana na nagpagpakita pa'y kanyak ni Jan. Manipod na gawin iti probinsyada. Anya? Napanak iti pagtrabahuan na. Ngam ko na dapat na nag-resign ka nun iti trabaho na. Kasano nga rudan? Amom ka din no sa dino tayan ti probinsyada. Lading itagtatang. Ngam ka mo. Di mo amo. Anya ka mo't Leia. Kunak no nasaririt ka. Ngam dagmal ka mo't gayam. Nagtalag ka iti may sa lalaki. Adi mo amo ti katatao na. Kandi mo amo no sa dino apasat ti lubong ti ayan na. Diyagmat ni namna mga ramitan na kanyak ti kastoy nanang. Tatang. Ay, apaw. Isa pa kawanandag ko, ma.
ayan ni Nanang. Nasa parimwar anapan ije tsindaan. Nangan kadimat laang tatang. Saan? Ije tula ka no pwestunan amangan. Talaga ka di makagura unay kanyak ni Nanang tatang. Di mo mababalaw ti inam anak ko. Oray siyak. Tadi mininam na maapulaw sa mapasamak ken katikasta. Amasikugan ka abalasang. Nagngato ti arapaap mo anak ko. Ngaman niya ngay tinapasamak. Tatang. Kunak numagunod mo ti amin nga arapaapam ngum saan matgayam. Ita agbalin kanton nga ina. Ket tinakaladladingit. Awan pa'y mabangunan nga ama day tasikugmaw. Pakawanan dak tatang. Kahit anya ti planom ita. Lepasok day ti asimestre tatang. Agsardengak ton kalpasan na. Huston to no aganakak. Ay, anyang garod ngay. Adaditan. Ano samano anya ti ibunga ti bidot mo anak ko. Nakapagpas ngay kan anak ko. Babae ti anak mo. Agyaman. Dr. Aison. Sa dino ti ayan ni Nanang, tatang. Nagawid rin apaman na naamuan na ang nakapas ngay kan. Kasta ka di, tatang. Wain, ado ka no pa'y taramidin na iji balay sakbay ama pa naglako iji tsindaan. Ti kunayo. Talaga kit di akagura nakpailaang aging gaitan ni Nanang. Ay sos, di mon panunutan day ta. Agpapigsa ka kit day tapno makaawid kayon iji balay ita anak mau. Tatang. Panawan ka pailaang dito ospital Dati agas mo ang masapol agatangag. Maturog ka anak ka tapno makainana ka. Manipod nagsikugak, nariknak at timmamnay ti panakilangan kanyak ti inak, manang Emmy. Jakmat kit di mababalaw, tadi na ninamnama ang mapasamak kanyak ti kasjay. Ti amak tinagbalin a pagsanggirak kadagi di panawan a makigubgubalak iti panubok adimteng kanyak. Nang runa kat saanan a nagparparik na apulos ti ama ti anak ko. Nupay kasjay ti trato kanyak ti inak, impakitak lataken kuana a nagbabawyak amin a napasamak kanyak. Kat tinangpat patibker iti pakinakam ko, iso ti amak ken ti anak ko. Ingka gumaak nga rod a pinadakkel ti anak ko manang. Nakitrab-trabaho ak, tapno makatulong akmat iti paggastusan iti inaldaw. Agingga at alon ti tawan ti anak ko.
nakasaritak di anak di kumarik asyon. Agtrab-trabaho mo't gayam iti may sa recruitment agency di Manila. Kasta ka din, nanang? Wan, kat kumumustaan na ka. Imbagak nga da anak mo iti kinabalasang. Ha? Damdamagan na, no kayat mo ka no ti agabroad, tagkasapulan da iti factory workers iti Hong Kong. Nanang? Imbagak adamagag pa ikan ka no kayat mo. Ang impasigurado kan ko na kayat mo. Nanang, basit pa'y ni baby. Diyak kumapay kayat apanawan. Anya, kano ka nga rod nga agpikat amanggad, tapno maisaganam tinasaya at ang masakbayan day ta anak mo. Apay nga minapanunutam day ta anak mo, katada kami mo't kanitatang mo amang taripato kan kuana. Kasladyak pa'y ngamin kabailan apanawan, nanang. Ay dang sayangam kit din day ito nga oportunidad. Tulungan da ka kanaw, iso adi ka madanagan. Nanang? Ay mapadgakit day, di mo panunutan ti anak mo. Ti masakbayan na ti rumbang panunutam. Flight kon inton umay alawas, tatang. Talaga ka de adisidido kan anak kao. Masapol, tatang. Hustumot kit din ni nanang. Masapol nga itatabasit pa iti anak ko. Masapol ang maisagana kundi para iti masakbayan na. Husto ka anak kao. Kadi mo pagdanagan da apo kao. Da kami kaninanang mo ti makaamukon kwa na. Agyaman nak, tatang. Nasakit mo tirik na kamang panaw iti anak ko. Ngam ikarigatak. Ay. Makaamo kayong tunkan ko na, tatang. Hello, nanang. Imawagak ta damagak no nairwar yun di kwarta nga impawit ko. Nairaman di tanji pagpaarami jo iti atop ti balay tayo. Wan, naala kon anak ko. Ipatarimaan kon inton bigat di atop tayo. Ay, kanwan gayam. Amangan no at extra kwartam dita. Ada ngamin bayadak iti tsindaan. Ha? Ipawit mo adagos atanay. Amangan no madileyak agbayad kat adan tumanan porsyento na. Sige nga rod, nanang. Ngam no mabalin, iyo rayo kumabasit. Tapadasak ti bumulod iti katrabahwak. Tapno adda maipawit ko. Sige, ngam di mo pagpayagan Amo matamasapol ko unay. Wan, nanang. Kumusta gayam ni baby? Ay, di mo pagdanagan di anak mo. Tamatartari pa ato na imbag. Sige, at dapay papanak. Sige, bye. Bye, nanang. Ay, anyamot to ni nanang. Tiam mo na siguro kat dakal unay ti sweldok dito eh. Di nalam mo. Kanayo na kang ag-overtime. Kanaawan sarak ko. Ag-sideline nakpay nga mapan agdaldalos iti balay.
Tapno adamot mabati para gastos ko. Kan adamot maurnong ko. Narigatan. Amang ano agtinag ti kwenta. Awan to gayang pagmamaayan ti panagsakripisyo tito'y banlasiw taaw. Panamanan aya, saan ka mo't naglako itay di tsindaan? Mapaanak man dita balay da kumarek. Aya tar aramidom dita. Di mo kataw awiran to'y apom tap no makainana kumaman. Mada ka lang arudan. Saan mo't anarigat ngaw awiran tapo ko ta. Mabiitak laeng. Noan nalaunay tar aramidom ijay Mabiitak ko dam ng madanon kan tuman titengat rabiain. Enton kwan, napuyat kan, di kan tuman makalako di tsindaanan. Di ka kadiagdanag, tadamot ipawpawit ni Leia. Uray awan masapulan ta, adamot pagbiag ta. Wan angam nakababainan iji anak mo. Saan pa ina nagbakasyon ta kunamot nga ipawit na lakwartan di aramatan na kumang agbakasyon? Sayang nga, Rod. Kun may sa, anya kumangay ti aramidin na ditoy. Katumay namot iliwon ti anak na Uray ka na yun da nga ag-video call sa balil at tanog kita da iti personal. Atula amin. Adapay may sa. Kung naapitsuram da iti impaaramid mo dito balay, ngam di mo maaramid, tawan mo't atalaga ti impaaramid mo. Inibus mo mo't dagiti kwarta nga impatpatulod na. Katadapay mo't ipatulod na. Di sunton ti pagparamid. Anya kalakit din ay alakay. Sige mapanakon. Manaktak ka mo't alaklakayan. Talaga mailiw ako ni ti anak ko. Uray sana kayat ni nana nga agawidak. Taado kanupay tinaskan ang matarimaan iti balay. Ado kanupay akwarta ti kasapulan. Agawidak latan. Makamuditan. Total, nalpasan ti kontratak. Adamot na urnong kon. Agaplayak tulay ti sabalin. Apaman ang maipapas ko ti iliw ko iti anak ko. Amok ang masurpresa da iti idadateng ko. Ay, kailiw kun at talaga ti anak ko. Adakan, anak ka. Saan mo nga ibaga nga agawid kagayam? Kaya't kayo asorpresaan, tatang. Kan mailiwak una yan iti anak ko. Ay, maturog ta anak mo. Nabanog anak ka ay ayam iti kaaruba itay. Mala, sumrak ka liya. Umay ka. Agyaman ak, tatang. Tatang? Apay ngay nga, awan mo't nagbaliwan to'y balay. Dimot ko na ni nanang nga ado ti impatarimaan na. Iso ka na yun nga agpapauit iti kwarta. Ay, anak ko,
ayan ni Nanang. Rabiin na. Ay, dahi tangarod ti kayat ko nga ibagakan ka, anak. Ngam saan tamot ang makapagsarita. Tanukas dyan nga umawag ka. Ay, kawanan ti gundaway tanga agsarita. Apay, tatang. Pasensya ka na, anak ko. Ngam, talaga asabalin ti aramid dyan inam. Isumutla ka na yung arumwar amapan iti balay ti kumarin na tagsusugal na magayam. Anya? Pasaray saan pa yun nga aglakaw no kasi amapuyatan amapan makisugal. Anya? Kasanon ti anak ko, tatang? Siyak ti mangas asikaso iti apo ko, anak ko. Isumot lagaya makastaunay ti gagar ko nga agawid. At damot gaya man madi ama paspasamak. Ay. Amok a kinaguranak ni Nanang. Gapo iti napasamak kanyak, tatang. Saan kumamot akasto iti panang papas na kanyak? Leia, anak ko. Saan ko apinpidutan ti kwarta ijay, tatang? Nagrigat ti trabaho mi. Kanayon ak nga overtime. Masaray talula ang nga oras ti turog ko. Kano day off ko. Agsapulak pa iti masainlay na. Tapno adala ang kanayunan ang maipawid ko kada kayo. Kandag iti daw-dawatan ni Nanang. Anak, siya kung tagkid-kid daw iti pasensya. Napukadag iti nararamid ni Nanang mo. Amok no kasano ti sakripisyo medyo balasiw tao. Pasensya kan, anak ko. Anyamot to ni Nanang. Anyamot tan. Nagsakit tinakam ko itinaamwak, apaman ang nakaawidak manang Emmy. Idi anariknak ti bannog ken rigat ko ang nagtrab-trabaho iti adayo a lugar. Tapno maipaay ko laeng ti pagkasapulan ti pamilyak, anapanawak dito'y Pilipinas, nang runa unay ti anak ko. Kasla nagtupak kanyak ti langit, apaman ang nakitak nga awan nagmamaayan dagiti impaw-paw itko ang nagbannogak, gaputa binusbuslaeng ti inak iti sugal. Kasta unay asangit ko manang. Napunas laeng ti ladingit ko, apaman anaarakop ko ti anak ko. Ken nakitak met asaan abinaybayan apulos ti amak, gaputa nasalunat anasang petak. Maasyanak unay iti amak, gaputa iso tinagsaksakripisyo anang tartaripato iti anak ko, kabayatan ti kaawan ko. Jakmat mabalin aguraan ti inak manang, gaputa inakket nga rod. Ita, nag-for-good akon diti Pilipinas. Adamat na urnong ko. Iso ti inaramat ko ang nagipatakder iti mini grocery nga iso ti source of income mi iti agdama. Maragsakan akmat amang ibaga nga adamat ten kaayan-ayat ko apadak matlaeng nga OFW. Naragsakak manang gaputa imbilang nanti anak ko kas pudpudno nga anak na. Ket iti mabiit apaman asumangpet nga aggapo iti balasiw taaw, agkalay sa kaminton. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Leia.
Leia, pagayam ko, kabayatan abas-basa ti surat mo, mariknak ti marikriknam. Narigat at talaga ti agbalin nga OFW. Malaksid ang narigat ti trabaho, maiyadayo kapay kadagiti ipatpatag mo iti biyag. Ngem ti kasakitan, kat ti makitam nga awan nagmamaayan ti panagsakripisyom, gapo tanabusbus laeng iti awan kaes-es kan na ti nagrigrigatam. Ngem dayawan ka pagayam ko, gapo ta iti laksid ti naaramid ti inam, di mo pulos ginura. Iso asumangsang baylat ta amin aparabor kan ka. Kita laangan, malaksid a naadaan ka iti negosyo, naamamumpay ti lalaki a naitani aparakan ka. Kablaawan kayo iti umadanin a panagkalay sayo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan alito at taga Sambales. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ti kuman na marswa, ti agtultuloy amang tarabay kada kayo, tapno mataginayon mat ti panangipapaayo iti linglingay kada kami. Ilingad naklaangan itinagan alito manang tubuak iti Sambales. 5 kami nga agkakabsat, kat siyak ti inauna. Narigat ti biyag mi manang, tapanagumalaeng ti pagtaggadan dagiti dadakkel ko. Da kami dagiti makunang agnanaed iti kabambantayan ti Sambales. May nga oras ti masapul a pagnaan mi, sakbay a makadanon kami iti pagadalan a pagis-eskwelaan mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laeng iti sekundarya, Manang Emmy. Lito anak, agpalas kayon kadagiti ading mo, mga numala daw kayo iti pagadalan. Saan kayo pa'y anangan? Agpalpalasan da ading ko nanang, di kay agdanag. Adayo pa'y ngamin ti pagnaan nyo sakbay amadanon nyo ti pagadalan. Wan nga rod nanang, may nga oras pa magmag na kami, sakbay makadanon kami ti pagadalan. Ano sa nyo anak ko, no kaya't yu ti makaadal? Wan nanang, siyak, kaya't ko talaga ti makaadal, kan makapagkuleyo, tapno sana dito bantay langan tayo. Kaya't kayo mayaon iti kinarigat. Pasensya kayon anak ko, ta dito'y kayo kabambantayan adim makkel. Dito'y mat ngamin at talaga ti lugar tayo akatutubo. Nang rona ti kapututan tayo. Nanang? Sapay la ko mga rod, tamatungpal dagiti arapaap mo anak ko. Tapno adamot maipanakkel mi kadagiti daddu maapuli. Nang runa dagiti adda iti patad. Ikararag tayo day tananang. Amok adi na tayo baybay anti Diyos. Napan ka din nag-eskwela dagiti anak ta bakit? Wen lakay, masapol a masapada ta adayo pa iti pagnaenda. Nanganda ka di mutlaen. Anyang iti binalunda? Nanganda, kun binalunda tay inling tak abagas ti kamuti. Napyala pamudpud da iti bisinda inton aldaw. Ay, kaasimot dagiti anak ta. Gamanya nga rod ngay. Aganos tayo at akastimot nga rod ti kabibiyag tayo diti kabambantayan.
Dakal ti kaasi ti Diyos lakay. Kun naanos dagiti anak ta, nang runa ni Manong Daalito. Talaga kayat na ti makaadal. Kat day ta ti pagyamanak launay, taada ambisyon ti anak ta. Wan nga rod bakit? Mala, isaganang marodan di balunag. Tama pa anak mo tan ni Uma. Barang nga maala ka mabalin tayo akanin kadagiti masungad nga aldaw. Ay, sige nga rod lakay. Mabit laeng ta isaganak di balon mo. Dito yung dagiti kakabsat ko. Agkukuyog kaming nga gawid. Dandan niya ako nag-graduate high school. Makadalak pa nga tayo ti koleyo. Kasano? Sigurado asaan da ko nakabailan na suportaran da nanang kantatang. Kaya't ko kumamot nga da makalpas iti pulimi. Kaya't ko kumanga da may panakal da. Uray makunang at da kami lang iti kabambantayan nagnanaad. Ngam ka sana mapasamak tar arapapag. No kastoy mo ti kasasaad ti biyag mi. Diyak mapukawan iti namnama. Amo ka maragpat ko dagiti arapap ko. Babay ni ti tulong ti Diyos. Naimbag ta nakasangpot kayo, anak ko. Inuray kong dagiti kakabsat ko, nanang. Ungayam, nanang. Dandan di graduation mi. Aglapasak mo't langan iti high school. Itapay laeng, kablaawan kan anak ko. Ay, daitang arod ti pampanunutan mi kan ni tatang mo. Talaga saan da ka nakabailan apagadalan iti kolehiyo, anak ko. Nanang? Pasensya kan anak ko. Kaya't milaunay ang makaadal ka iti kolehiyo. Talaga adi mi kabailan. Nang runa kat adapay dagiti kakabsat mo anas kan ang maipaayan kadagiti kasapulan da. Maawatak, nanang. Ngam di kagdanag. Siya kung tagaramid iti pamuspusan tapno makaadalak iti kolehiyo. Anya nga ta nagbiro ka kiti trabaho ko iti patad. Ha? Kabailam nga ta anak ko. Ubing kalaunay tap nagtrabaho ka. Anya kumangay at trabaho ti serrekam. Oran niya di tananang. Tinapatag, may tuloy kumot lang ti panagadal ko. Sayang ngamin ti panawan. Maadakan ka day ta anak. Ngam kitaam nga umunaan no kabailam nga aramidon day ta pampanunutam. Amo ka porsigido ka anak ko. Ngam panunutam, asaan analakaday ta nga aramidam. Napalalo tila dingit ko iti day di apa nagsarita mi iti inak manang Emmy. Malidayanak amang panunot, asaan da ko nakabailan a pagtuluyan iti kolehiyo, dagiti dadakkel ko. Gapo siguro iti gagar ko amang yaon iti pamilyak iti kinarigat, sa anak asim mo ko manang. Nagdamag-damag kadagiti amok iti patad, no adda makasapol iti katulungan da iti pwesto da. Talaga ngamin adyak kayat ti paidagellatan iti kinarigat. Kayat ko ang magunod dagiti arapaap ko. Kang ronaan ti amin, kayat ko atong palen ti karik,
Ayaon ko iti kinarigat ti pamilyak. Agingga ang nagturpusakon iti high school. Kablawan da ka, anak ko. Naragsa ka pa nagturpos mo, anak ko. Agyaman kada kayo, nanang. Tatang. Kamaudyanan na, nakaturpos kan. Adan makuna naggraduar nga anak mi. Kat pakaragsakan mi unay dayta ka ni nanang mo. Agpaiso ti ko na ni tatang mo, anak ko. Kat babaan dayta iti sakripisyo, maamagmag na iti adayo. Tapno makasarot ka laeng iti pagadalan. Talaga ngayon ka gumakti amin? Tapno masubadak mo ti sakripisyo yo. Nang runakon ka, tatang. Kakasi ka makigamgamuloy ti daga. Tapno masuportaran na kami a pamilyam. Anak. Ada pa rikot, anak ko. Oray kasano ti ayat mi apagtuluyin da kay ti koleyo. Talaga saan min akabailan. Amok tay tatang. Katsang kaya madanagan, ipamuspusak ti amin, tapno makapagtuluyak. Siya kung ti makaam mo, tatang. Lito. Naibagakon ka ni tatang mo ti plano, anak ko. Wan lito. Gumamangan numarigatan ka, anak. Sana kaskari na tagtrabaho. Nang runay di patad. Amangan no di mo kabailan. Tatang, sa anak mo ta sumrag iti trabaho nga mo kamarigatan na kunay. Iso di da kun pagdanagan. Siya kun ti makam mo. Tumot kit di tatatang kananang. Amangan no marigatanak. Nami karigatak. Tilang parikot. Amangan awan ti mga alakanyak. Ngamin, amuda tagabambantayak. Amangan ni pagarupdag iti tagapatad. Asabali to ugali mi at tagabambantay. Nang padasak tigasat ko. Barang na damatumpunga ka na sayat ni amo. Amo katarabayan nakti na marswa. Tamo na mo't anasayat ipanggap ko. Yati nasayat, maturog akon, tarabin. Katinton bigat, mapanak iti patad. Ikagumaktag sapul iti pagtrabahwak. Nasapa kayo mo't adimalan dito'y balay. Papanan nyo aya, tatang. Mapanak man di tayan dala kay Imain. Wala ka no importante pagsaritaan, me. May papanitian niya day tatatang. Diyak pa'y masinunoon niya. Kamkas pang lakayan dito tribo tayo. Masapul amapanak, tasakmat ti kasapulan da. Nala, sapay la kumata saan aparikot day tatatang. Saan mat siguro, anak ko? Ang mga nadalang kaya't dayo man kanyak. Aun gayam, kumusta nilitaw? Nasaya at matatang. Maragsakan, dagiti kalugaran tayo. Tadan nagturpos dito lugar tayo. Isu nga mento mo na nagturpos iti high school. Tadan iti daduma, masadot damat tama pa nag-eskwela.
Gapoy ti kadayaw ti pagnaundasak baya makagtangday ti pagadalan. Naimbag nga road ta saan nakastadya apo ko yu tatang. Nangato ngamin ti arapaap na iso nga inkarigatan na ti makaturpos. Nasaya at day takapanunutan na. Malangarod anak kaw, tama pa anakon. Sigurado nga urayan na ko nila kay Imain. Sige nga Rod, aganad kayo tatang. Nanang, adan na yung bagadamag. Anya day talito, anak ko. Adan pagtrabahwak nanang. Adan nam amok ngagtagi ko iti panaderya. Katag kasapulan day ti trabahador. Ay, kabaalam nga ron day ta trabaho. Katawan mo't padas mo may papaniti day ta. Nasingpet akin kuha nanang. Kunana nga isurodak ka no. Saan ka numot anarigat ti trabaho? Iso na lang tamasapol nga agring kami tinasapa nga garamid iti tinapay nang runa di pandisal. Tumulong akmat lang nanang tadamot dagiti daduma kadwa ka para aramid. Saan ka nga taamarigatan, anak ko? Saan nanang? Kan masapol nga stayin ka no. Kahit nasawan, saan na ka makaawid iti inaldaw. Agawid akital daw ti Sabado, tasarado di bakery ti Domingo. Anya? Kan nadamot pagsayatan na nanang, tadayo ti lugar tayo. Kan kas nakunakon, masapa amang rugi ti trabaho medyo panaderya. Kaano ka kano amang rugi ngay, anak? Iti kano kasapaan ngal daw nanang. Talagang amin nakasapulan dati katulungan da. Nangasawa kano ngamin hindi may sa kadwada kat nagawid dan iti lugar da. Ay, maragsa ka anak ko. Ta saan ka narigatan ang agsapol iti pagserrekam. Ang mga agpakada ka ni tatang mo Amok, maragsakan mo't laeng para ken ka. Ti panagyaman ko iti namarswa, ta nakaserrekak akas trabahador iti maysa panaderya manang Emmy. Nakarkaro manen ti panagyaman ko, ta nasingpet dagiti amok, ta amuda ti tumulong kadagiti kaskanyak at agabambantay. Saan mo't anarigat ti trabaho manang? Isu na laeng tamasapul aparbangon pay laeng ket mangrugi kamin nga agtrabaho. Ngam kalpasan ti sumagmamano nga oras, nalagan tulaangan ti trabaho, tatumulong akton nga aglako iti bakery. Nagtultuloy nga rod ti trabaho manang, aging gaadimteng ti panagsaserek ti klase. Naimbag ta nakawid ka anak ko, mailiw kamin kan ka. Ay, hawan nga rod anak ko, nang runa dagiti kakabsat mo. Kailiw dati ihaw awid mo ka doon nagduduma a klase ti tinapay. Ano man ang tinyawid ko nanang, sanda madanagan. Kasta aya. Kat kumusta nga iti trabaho anak? Okay matatang. Ungayam, umadanin ti enrollment para iti koleyo. Ay, kasanungay, kat saan ka mo't maka-enroll anak ko? Agtrab-trabaho ka mo't. Day tangar to may padamag kada kayo nanang. Tatang,
Mabalinak ka nung ag-eskwela ko na di amok. Anya? Nay, kasanungay day talito. At trabaho kiti bigat, katagadala kiti malam. Total, bigat mo ti kaadwa na trabaho iti panaderia, tatang. Nanang. Ay nagsayaaten nga no pinalubusan da ka nga aginroll anak ko. Huwag nga rod lito. Amuda kami na talaga kayat ko ti makadal. Iso kayat dakmot at tulungan. Di, agadal ka nga rudan iti day ti apa nagsasarak lito. Wan nanang, talaga nagimbag ti Diyos. Taimpaayan na kiti amo nga agbalin niya instrumento. Tapno magunod ko da gitara paap ko. Katalmot gayam nilito, anak ko. Wen tatang, pinalubusan ka no di amo na asumrek iti pagadalan iti malam. Ket iti bigat ti panagtrabaho na iti panaderya. Nagsayatan dagiti amo na no kasta. Wen nga ron tatang, ket maragsakan unay nilito, tana ituloy na mutlaangan ti agkolehyo. Amo, anak ko. Ti tao no darapap na itibiyaga kayat nagunodan. Mapasamak na ita. Basta buyugan na iti kararag ti amin nga ramidan na. Kan kang runaan na. Agdawat iti panarabay ti Diyos. Tatang, Nasingpot nga uming nilito. Kan nagagat. Iso nga amok. Maragparto nilito ti amin nga rapap na itibiyag. Lito anak, dandani kan agturpos iti kolehyo. Wan nanang, katagyaman na kaunay ti Diyos. Mapaspasama kan ti may sa kadagiti tinartari gagayak launay. Agpungan to namin a sakripisyo anak ko. Para kada kayo pamilyak tayo pa nagsaksakripisyok nanang. Kaya't ka panagnig ka ni ti kaduan. Nga oray pa'y makuna tagabambantay tayo laang. Kan orado di agibagbaga sa bali ti puli tayo. Kabailan tayo matapasayatan ti panagbiag tayo. Ay nahaado ti maragragsakan akapulyan tayo anak ko. Di da ninamnama nga addanton umuna nakaturpos iti kolehyo akapulyan da. Katamok nanang, makatulong akton diti lugar tayo. Nakaturpos kan anak ko. Kat di mininamnama, maisa ka nakagunod iti maisa ka nga tuwa na pamadayaw. Uwan nga rod anak ko. Maisa ka dagiti nagturpos sa cum laude nanang.
Tatang, nasurpresa kami nga rod anak. Agasam ngay dayta. Kinabailam ti nagtrabaho kabayatan ti panagadal mo. Kat nagunod mo pa'y dayta apamadayaw. Wen nga rod anak ko. Babaeng dayta ti panarabay ti namarswa. Ken siyempre, iti suportayo pamilyak. Tada kayo ti inspirasyon ko. Ken utang kumot ti amin kadagiti nagbalin nga amok. No sana ga po kadakwada. Nalabit na sana ka nakaadal iti koleyo. Ken jak ko man nagturpos. Kat anya ngay ti planom ita anak. Jak kumapay kaya panawan ti trabaho ko iti panaderya tatang. Kinasarita nak ti amok. Palubusan na kanong agtrabaho iti sa bali. Masapul ka nung usarag ti ingraduar ko a kurso. Kat dakala pagyamanak na itakadakwada. Ay na, talaga nagsaya at daatao anak ko. Kat ti Diyos ton timang subalit iti kinaimbag nga impaidakan ka. Jak to'y da malipatan nanang. Imbilang ko ida na may kadwa pamilyak. Sa di naman ti pakadanunak iti dayta pa nagturpos ko. Karaman da kanayin iti baligik. Jak tumalipatan ti kinaimbag anay paida kanyak. Nanang, naawat ti may sa kumpanya di Cebu. Ijaya kong nagtrabaho. Anya, ay nagadayon nga'y anak ko. Nanang, jaketa paluspusan dito yung oportunidad na si Mangbay kanyak. Napintas ti offer da kanyak nanang. Sayang no jak awaten. Amo da nga men naggraduar ka cum laude anak ko. Iso siguro dayta ti idijaya daken ka. Wan nanang, mangrugi ako ninton sumaron na Domingo. Isama sapo lang mapana ko ni Cebu. Ay, anak. Jakla yung pagarup amaragpat ko amin dagiti nanang. Idi, buy-buyain mi lang kadagiti kakabsat ko ti eroplano iti tangatang. Ngamita, makalugan ako ni ti eroplano nanang. Ay na, nagasat ka anak ko. Talaga nagasatak nanang. Tadda kayo pamilyak. Ken dagiti tattao iti ligudan da ita baligik. Tarabayan na ka ti Diyos, iti sumaruno nga agpang tibiyag mo anak ko. Tarabayan na ka ti Diyos. Lakay, maragsakan dagiti kapulyan tayo, kadagiti maipapay at ulong ni Lito dito'y purok tayo. Wan nga rod bakit? Nang runa dagiti pang lakayen. Lakay. Nagasat tayo kano takas kanilito ti kaunaan nakapulyan tayo ang nakapagtorpos. Katakil ti maitultulong na dito lugar tayo. Kan saan lang aday ta? Nagbalin mo't nga inspirasyon dagiti agtutubo nili ito. Ita, adan dagiti agad-adal. Kat kayat damot ti makaturpos akas kanilito. Mangrugin ni agbaliw ti panirigan dagiti agtutubo may papaniti edukasyon bakit? Edi kay kayat dat aggamuloy ti daga. Ngam ti agadal. Tadi danam naman na posible amadaan itinaranyag ang masakbayan. Dagiti kaskada tayong adda dito'y kabambantayan. Ngam ita, gapukan nilito. Naadaan da itinamnama. Kat namnamaan tayo nga ado ti sumaruno iti adak nilito. Namnamaan tayo day tabakit. Kat agbalintun anarang ay ti panagbiag ti tunggal pamilya dito'y lugar tayo.
Hello, Nanang. Kumusta kayon? Nasayaan mo't anak ko. Si Kangay, kumusta nga iti trabaho? Nasayat mo't, Nanang. Agyaman kami kadagiti naipaay mo kada kami anak ko. Naipatarimaan minto'y balay tayo. Kat kastaunay aragsak dagiti kakabsat mo. Awanan yaman na, Nanang. Talaga para kada kayo amin nga aramidak. Apaman na makawayak. Agbakasyonak to dita lugar tayo, Nanang. Kaya't kumatapasyaran dagiti amok. Mailiwak kada kayon. Uray da kami mo't anak ko. Nang runa dagiti addem. Uray gayam dagiti kalugaran tayo. Katagyaman na kano kadagiti na itulong mo dito lugar tayo. Awanan yaman na kunayo, Nanang. Talaga kayat kung adamot pagbaliwan ti lugar tayo. Ay, uwan gayam dito. Adumutan ka, dagiti agad-adal akalugaran tayo. Kaya't nakanumot ti agbalin akasken ka. Nasayat mo ta nagbalinak nga inspirasyon kadakwada, Nanang. Bayan nyo, apaman na makabakasyonak at danton gundaway mingi agsasarita. Padaanan nyo ti panagbakasyon ko, Nanang. Wen, anak ko. Sigurado ang naragsak ti amin. Apaman ang maamuan na kaagbakasyon ka. Wen, Nanang. Kat aganad kayo kumaakanayon. Nagbalinak nga inspirasyon iti lugar mi manang Emmy. Kat ita, adon ka dagiti agtutubo iti purok mi tinakalpasan iti kolehyo. Kat makita kon tinagbaliwan ti kasasaad ti panagbiag ti tunggal pamilya iti purok mi. Naragsakak manang ang nagbalinak nga inspirasyon kadakwada, tapno agarapa apda kat agbaliw ti kasasaad da iti biag. Dakkel apagyamanak ti pamilyak, ken dagiti amok, anang ted kanyak iti gundaway a makaadal ken makaturpos. Tunggal agbakasyonak, jakliwayan a mapanpasyaran dagiti amok manang, ket naragsakda iti nagunud kon iti biag. Sapay kuma ta nakaipaay iti inspirasyon daytoy apadas ko manang. Toy pagayam mo, Lito. Pagayam alito, umuna iti amin, agyamanak taintalak mo ti padas mo iti programa tayo. Kat nagbalinda ito nga inspirasyon kadagiti agtutubo adumdumngeg, nang runa dagiti adda iti kabambantayan, wenno nasulinak a lugar. Kan saan nga agbalin atubeng ti sabali apuli, iti panangtunoy kadagiti arapaap iti biag. Iti imatang ti Diyos, pada-pada amin a tao, naggapu ka man iti sabali apuli. Sapay kuma, tamanayon ti parabor, ana ipaikan ka, tapno mairanod met, dagiti patpatgam iti biag. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga andong Manipod Negros Oriental. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday iti anak ko ani Jerry Manangan from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Happy birthday kani bayaw ko Edilberto Dacasin from Heidi iti Oman.
Happy birthday iti anak ko ani Zaineth Bores from Boss Konjan TV. Shout out kada Veronica Valdez, Elena Antonio, Norberto Bangsoy, Noy Vargas. Makablaawan dagiti taga Santa Cruz Zambales from Jackie Claro. Shout out kada Dina Benito, Jaime Rodriguez, Domilin Miguel, Riv Romero. Shout out iti Passion Family dita Villa Carmen Ramon Isabela nang runa nila kay ko ani Lamberto Passion Jr. Happy birthday kanila kay ko intong December 1 kanjay anak ko intong December 7 from Imelda Velasquez ti Saudi Arabia. Shout out kada Jasmine Rivera, Melanie Mangabat kan Francine Dayagon. Makablaawan nila kay ko Junjun Taberna from Novelin Taberna. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Andong. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo akablaawan iti naimbag nga oras. Sa anak asigod adumdumngeg iti kakastoy a programa, ngem idinangngegak ti pakasaritaan ana itampok, maipapan kadagiti naalilaw a kakailian, naginteresak, aging ga nagbalina kon nga avid listener. Ilingad naklangan itinagan nga Andong. Jakon inlanad no sa dino a lugar ti ayan ko ita, ngamket di tubuak ti Negros Oriental. Nakababain man manang may saak met kadagiti naalilaw iti na minsan ti grupo akabusor ti gobyerno. Nagtaudak iti nasulinek a lugar ijay Negros Oriental. Gapo iti kinasulinek ti lugar mi manang kasapulan pa'y amagmagna kami iti agarup 3 nga oras, sakbay amakadanon kami iti sentro ti lugar mi. Daita ti may sa arason, no apay asa anak anakastrek idi iti lehitimo a pagadalan. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idi agtawan nakpaylaeng iti 7. Kakadya ako nagatal, nanang. Andong anak, marigatan ka. Marigatan tayo. Nagadayo ti eskwelaan. Nasulinek unay ti lugar tayo. Iso nga uray kayat nakakumaapagadalan, saan amabalin, anak? Oo na yan. Anya lang nga rin taramidok, nanang. Andong. Ang talin na taklatan dito ayan tayo. Awan ti mabalin tayo, anak ko. Napalalo ti kinasulinek ti lugar tayo kunakmanen. Agasam nga iti 3 nga oras anasken amagmagna tayo. Sakbay amakagteng tayo iti sentro. Nanang, iso akas iti nakon-nakon, anak. Uray pa'y kasano ti ayat mi amang paadal ken ka. Kan uray pa'y kasano ti gagar mo nga agadal. Saan lata mabalin? Iso apasensyakan, anak ko. Pwede ka pala maturog, Lydia. Adalo man tirabi. Anya ka di timang burburi-buri ti panunot mo. Ay, maasya na kamin ka ni Andong nga anak tadolpo. Ne, apay na Andong. Talaga akayat na ti makaadal. Ngam imbagakkan kwa na nga awan ti mabalin tayo. Tamalaksid amarigrigat tayo lang harudan. Imposible pa'y amakaadak iti pagadalan ni Andong. Tanasulinek unay nga mintoy lugar tayo. Pudno day talidya. Ngam adanam nama ang makaadal na Andong. Ha? Agpay sudol po? Kasano? Ada ngamin ka barbaro atak dara pagadalan dito lugar tayo. Anya? Ne, sa dino abanda? Anya pagadalan day ta? Pambansang demokratikong paaralan kanumot tinagan day ta pagadalan, bakit? Naggapo ka no ijay syudad ti Manila dagiti nagipatakder. Kati pagmayatan na, libre asumrek ijay dagiti ubing dito lugar tayo, amayat ni agadal. Ne, nagpintasan ngay day ta. Talaga amayat, Lydia.
Iso at tinasaya at maturog tanda ni Rabin. Katinton bigat, kuyugon tanto ta anak ta ija pagadalan. Barang no makaadal ni Andong, kat maragpat na ti amin ni arapaap na. Nanang, agadalak mo't lang? Wen Andong anak, nagasat tayo nga agindag ditoy. Taaddadag iti nasasaya at ti panagpuspuso da at taga syudad ti Manila. Nagipatakder iti pagadalan dito lugar tayo. Naimbag langan, nanang. Makadalak mo't langan. Pudno day ta, Andong anak. Katuray da kami kanitatang mo. Talaga amaragsakan kami matunay iti day ti anapasamak. Saan laada tayo? Amin dagiti kakalugaran tayo. Nalaos ti ragsakda. Nanang? Kamaudyanan na anak ko. Maikan kayo matlaangan iti dekalidad nga edukasyon. Taadakat nga rudan pagadalan dito'y lugar tayo. Ikarik nanang, agadala ka na imbag. Iti kasta, makaturpusak. Kat madanak to iti napinta sa trabaho. Mayahon kayo doon itirigat, nanang. Andong anak. Aramidak ti amin tap na matungpal ko ti karik. Saltak ti agadal. Talaga kaya't ko tagturpos para kada tayo asang kapamilya. Panagbasakan pa nahidumdumamot na ita pagadalan. May dagiti panunod ko. Agpaisungay sarusuro ta kami nagbasakan nagsurat. Ngamadadumot nga oras ti papay da iti panangisuro da kada kami nagkaramat itigam. At ado nga oras ti panagadal mi may papaniti pagpagada kinakilo ti gobyerno. Kin panagbalin ka nung aso-aso dagiti soldado kadagiti agtakamita iti gobyerno. Makapatikaw ti sursuro da diti apagadalan. Ngayon kaya't kulat ta ditoy. Ato nga minti na idumdum mga sursuro da. Nang runa ti panagaramat iti paltog. Mayat. Magagaran ako na makasuro nga gigam kan nagiputok iti paltog. Kaya't kulaon ay dagiti sursuro da kada kami. Kaya't ko. Antayo, magtalagpan ako na. Simrakak apagadalan nga inawagan da iti pambansang demokratikong paaralan, sinuruan da kami nga agpaiso nga agsurat ka nagbasa. Ngam iti naganus paylaeng nga idadmi asimrak sa jay, manang Emmy, sinuruan da kami matlaeng nga agaramat iti igam. Pasig a kinabayolente ti insuro kada kami dagiti manursuro a naggapupay kano iti syudad ti Manila. Malaksid iti dayta, istriktuda iti dayjay apagadalan. Kat nalabit agapu iti kinaistriktuda, na itanam iti panunot ko akabusor ti gobyerno, nang runa dagiti soldado. Inaldaw akasta ti pagrikrikusan ti lubong ko, iti daydi apagadalan manang Emmy. Ngam idinadanon kon ti edad ko asangapulo, naan-anayan nga insinadak dagiti maestro kadagiti dadakkel ko. Kat ingkuyog dak iti kabakiran. Sadyay kami anang bukal iti maysa nga squad, kat may salaeng ti immula da iti panunot mi. Kabusor mi kano dagiti tropa ti gobyerno, kat aramatan mi dagiti igam mi, kan amin anasursuro mi iti pannakiranget kontra kadakwada.
Aging gaanadanon daytoy apagteng Manang Emmy. Delikado dayto Di mininamnama ang masalaw mi dagiti soldado. Tirigat na, ad-adudang da kami. Tihado kami ti dayto arangot. Lumakamuditan, aramatak na tatigam ko. Lumabanak. Ha? Ada na puntak? Sandak akabalan. Orad ato ti bilang yo. Nung sanda kami akabalan. Ita Hold your gumano fire! Sanudan na ganit ka puso! Hold your fire! Kasi timpok ka di may sa soldado. Nagsanod ka nung dagat Search the ikabuso area! ko nana. Magandang kayo lang! Posible mo ta panawan da Runa ka na siguro ka dapat lang di tatay nakapaltok ka ni siyo! Move! CEO ka na. Basta. CEO da dyan na paltugak. Ipatamdiga mo! At na soldado itilikodak. Kasano da ito yun? Nakamagdakdag iti soldado. Apaya pinanawan dakdag iti kakadwak. Apaya didak man din kagumaan ngayon kuyo ka naglibas. Ha? At ti soldado amang manbantar kadag iti kakadwa na itay. Anya nga tataramitin na kanyak. Kumusta ka? Ora niya ti pagpagana sa anak ngagsasaw. Tsak sungsung batas. Sana nakapapati si ka may isang ubing tinakapatay di commanding officer ni. Sa anak ngagtagtaga rin ora niya pa iti pagana. Tsak agsasaw. Madlawan na ganus ka unay. Kat may sa ti masiguradok. Sigurado ang nalilaw da ka dagiti makakanigid a grupo. Tsak lat agsasaw. Baybayak lang nga sumanaw. No di mo kaya tagsaw. Saan da ka pilitan? Ala, panawan ka pa'y dito'y. Pinanawan na kun. Ang mga nuplan-plan mundan no kasanuda kapukawan. Punang amin dagiti maestro midi. Saan ka nga mo dagiti soldado ti mamakawan? Siyak ti makagapo iti pan nakatay ti CEO da. Sigurado akaguradak. Ang mga nupatay yung dakmat. Sir, naklaat akiti panang sukon kanyak dagiti tao yo. Apay ka di nga inkuyog dak diti kampo. Mrs., di kay kumagbuteng. Relax kayo lang. Awan ti dagas nga aramidan mi kada kayo. Sir? Pinasukon kayo, takayat ko ang maamuan yung adda dito'y detachment ti anak kayo. Anya? Sino nga anak ko ti dakdakamatan nyo, sir? Ito'y tiladawan, anak kayo. Oh. Diyos ko, ni andong daytoy. Ti anak ko nga agpaiso daytoy. At napasamak nga enkwentro iti nagbalitan mi a soldado. Kandag iti komunista grupo. At datag iti na isagmak. Ado dagiti nakumpiskar nga igam. Katoy anak kayo. Kasi tinako nakitayan. At dito'y detachment na nakamagmi. Ha? Katamuyo ka di. Iso tinakapatay iti si Omi. Anya? Dahil tatagpay so, misis. Ti anak yun tinakapaltog ito opisyal mi. Ay, Diyos ko. Anya daytoy yan ang napasamak. Una yan. Iso dumngag kayo kumana yung bagiti bagami kada kayo. Dumngag kayo kuma.
Basta, natalgad ti kasasaad ti anak ta, Lydia. Wendol po, ngam una yun. Itinaganos nga edad na. Adan nakatal na abiyag. Nakaladladingit na pagtang, Lydia. Jack pulos ni namnama nga itikas siya kinaubing na andong. Makuna amay sa na kriminal. Kasla Jack matpatyan. Ngam napasamak, Dolpo. Anya lang hindi masakbayan na. Basol ko da ito'y. Siyak ta aking basol. Anya ka din da itang ibagbagam. Kasano ko maabasol mo, Dolpo? Siyak tinangisarkan ko na iti da siya pagadalan. Iso basol ko ti amin. Dolpo. Namati aktomot ngamin na makatulong kada tayo da siya pagadalan. No saan ko mga impilit asumrot iti da siya pagadalan na andong anak ta. Di na kumamot mapagtang ti kasto ita. Saan ko nakapatay ti anak ta? Saan ko Lydia? Kagiddan ti panang babalaw ni tatang ko iti bagina, gapu iti nagbanagak, manang Emmy. Nalaos mo ti panagdanag ko, kabayatan ti kaaddak iti detachment dagiti soldado. Saan ngamin anapunas iti isip ko, ti imula dagiti maestro iti nagadalak, nga awan kanuasi dagiti soldado. Amkag agapu iti pan nakapapatay ko iti opisyal da, biyag kumat ti katukad na, kat amangan no mairaman pa iti biyag dagiti ipatpatag ko. Ngam sabali tinapasamak manang Emmy, ta imbes ko maadosaan wano parigatan dak, kas katukad ti panangutang ko iti biyag ti opisyal da, saan ta kinasarita daket di itinalapat dagiti dadakkel ko. Iti panagnaed ko iti kampo dagiti soldado, naamiris ko nga adayo iti kinapudno dagiti insuro kanyak ti maestro, iti nangiserkan kanyak ni tatang ko apagadalan. Naikanak iti waya a makipulapol kadagiti soldado iti uneg ti detachment, ket di ta nakitak ti kinaimbagda. Sungani ti inmula tinagbalin a maestro iti panunot ko. Aging ga naglabas ti duatawan, kat namin pinsan motan a nagbaliw ti panagkitak kadagiti soldado, kasta motan ti panirigak iti biyag. Diyos ko, agyaman ak unay kada kayo. Amo ka tinarabay dak, iso anak kasubliak mo't lang iti pamilyak. Malaksid niya minyenal daw sa rungkaran dak dito'y detachment. Saan da pa yung agsarsar da nga mga ipampamuspusan iti amin. Tapno naan anayan na makarwarak dito'y detachment dagiti soldado. Agyaman akmat na nawaknitan ng tinakulapan na panunot ko. Sapay la kuma, tamataginayo ng tipan na kailukat dagiti matak. May panggapiti na imula iti isip ko. May papaniti gobyerno, kastamatan ka dagitagtakam. Agyaman akunay kan ka Diyos ko. Andong. Sir, adda ka di pangibaunan nyo kanyak? Kaya't ka makasarita, Andong. Ha? May papanitan niya, sir. Namuak ka dagiti dadakkel mo kaya't mo ti makaadal. Ha? Oo. Apaya na pamulagat ka.
Kasladyak lang amin patsyong timbagayo, sir. Andong, mapalinda ka pagadalan no lakit di tamay karim. Nagadal ka na impag. Onya, kayat mo ka di. Kayat ko, sir. Kayat ko launay. Ano kasta nga rod? Pagadalan da ka. Iti kasta, makastrak kay tilihiti mo pagadalan. Saan ka da kasi tinagadalam idi? Tulungan da ka. Kumusta mo ti panagadal mo, anak ko? Okay mo't nanang. Kat maragsakan ak unay. Tagad-adal ako ni tilihiti mo pagadalan. Maragsakan ak matparakan ka, anak ko. Amo yun, nanang. Idi na tiliwdak dagiti soldado. Napalalo ti panagdanag ko. Impagarap ko idi. Ang mga napapatayon dakmat. Gapoy ti pan nakapapatay ko iti opisyal da. Andong, Ngamay sa abanag tinapanagnagak nanang. Palso gayam ti amin na naisuro kanyak idi. Iti paggadala na pinatakdardag iti makakanigid. pakawanan da kami kumaanak ko. Gapo iti ayat mi idi makaadal ka laeng. Inserek da ka iti dayja pagadalan. Nanang? Di mi mat ngamin ninamnama akabusor gayam ti gobyerno. Tinangipatakder iti dayja pagadalan. Isaasapay la kumata mapakawan na kami mat kanitatang mo. Leja bakit? At dan iti kolehiyo na andong nga anak ta. Kat iti mabobserbarak kan kuana. Makagraduar lakit di. Gapo iti panang tulong kan kuana ti gobyerno. Banag apakaragsakak launay dulpo. Tauray kasano ti kinarigat ti panagbiyak tayo. Nakaadalatan ni andong nga anak ta. Kat gapo day ta iti tulong dagiti soldado. Kastamatan ti gobyerno. Kita man laeng anya. Asino nga iti mangipagarup? Adag iti nagbalin akabusor ni andong iti naminsan. Katisuda pa'y gayam ti mangtulong kan kuana amang ragpat kadag iti arapaap na. Nakunamon bakit? Kat mamati ak nga agtultuloy yun daytoy. Aging ga makaturpos ni andong nga anak ta. Andong anak, kablaawan ka, nakaturpus kan. Agyaman ak nanang. Congratulations anak. Agyaman ak tatang.
Anya nga iti planom itata nakaturpos kan, Andong. Ag-review ak nanang. Tag-board examak. Tano makapasak. Katagbali na kon anan-anay nga inhinyero. Adan do pa'y may nga arapaap ko kayat ko aton uyan. Ne, anya nga data. Huwag nga agpay so Andong. Kaya't kumatag serbiti pagilyan tatang. Nanang, isasapay la ko ma. Tagbaligi mat da ito apanggap ko. Sapay la ko ma. Babaan lata iti tulong dagiti soldado, kastamotan ti gobyerno, natungpal ti arapaap ko manang Emmy. Nagbalinak amay sa nga inhinyero, kan nagbalinak matlaang akamang ti Philippine Army. Kat itay nabiit laeng, inaklon kanyak dagiti dadakkel ko, nga isu dagayam ti mangmangted iti impormasyon kadagiti soldado, mainaig iti aktibidad dagiti makakanigid a grupo. Nga isu ti makagapo, no apay nga ininot akim mapsot ti pwersada iti lugar mi. Itamanang dakkelan ti imasensuan ti lugar mi, kat sementado pa'y amin ng adalan, babaan matlaang kadagiti tao at timulong kanyak. Napintas man tinagbanagan ti pakasaritaak, sidsidiren naklata ti konsensyak, gapu taadda biyag anautang ko, gapu iti panakaalilaw ko iti biddot nga ideolohiya, akayarigan na ti maysa nga angol adandani ng dadael iti intero a lugar mi. Agyaman ak unay manang, tuy pagayam mo, Andong. Pagayam nga Andong, umunay ti amin, agyaman kami met iti panangibinglay mo iti padas mo. Agserbi lakit di daytoy nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti addamot iti kas iti nagdalanam. Agtalek kapagayam ko, ababaan daytoy nga insalaysay mo, ad-adupay ti matulungan tayo ang mga barwanan met, kat maminpinsanan ti panagsubli ti panagtalek da iti gobyerno. Kat lipatan dan ang mamimpinsan ti biddot nga ideolohiya nga iti naminsan kat dandani nakaigapuan ti pan nakaisagmakda. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.